Majeng ring ida sané sampun uwusan masatua, durusang mangda ngrauhin sang panitia ngambil piagam peserta. Inggih sané mangkin lanturang titiang ring pamilet nomor angga 6. Majeng ring pamilet nomor angga 6, inggih durusang. Nih, ramé semeton tiang dini nggih. Lanang, istri, jeg bagus jegég. Napi malih para angga juri. Jeg bagus-bagus gati, jeg makletep ayun tiangé. Semeton, seneng mirengin satua? Jati seneng? Inggih, yéning seneng, titiang madué satua sané mamurda I Katak lan Lelipi Gadang. Inggih, satua punika pinaka tetamian budaya leluhur sané patut lestariang. Sira malih yéning nénten iraga sané nglestariang? Inggih, sadurung titiang jagi nglanturang satuan titiang, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Dugas anu, ada punika tuturan satua, ada telaga linggah, yéhné ening, dalem, sakancan sarwa bunga mentik ditu di telagané. Kéto masih sakancan bé ada ditu di telagané. Ada bé kaper, ada bé nyalian. Napi malih semeton? Nyén nawang lakar baang tiang sepéda. Sakéwala ingetang, ngaba pipis nyén nggih, anggén mayah. Sedek ditu. Sarwa bungané sedeng ngedeng kemang. Ento ngranayang telagané sayan-sayan asri. Jeg dija i manusa, kadi rasa i buron angob nepukin telagané ento. Kataké pakecos-cos, béné pasliwer, i gegugu gedé ngriki, ulian bes kedemenan kenehné. Ditu malilingan lindang di duur bunga-bungané, sambilanga ngisep sarin madu bungané. Kéto masih ia i capa, buin ia ngencepang awakné di yéh, buin ia ngemekebet. Di sisin telagané ada punyan kayu gedé. Ditu kedis-kedisé pada manguci. Cui, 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 cui. Kedukur, kur, kur, kur. Kedukur, kur, kur, kur. Kéto ia kedis-kedisé pada girang macanda. Yén saihang telagané ento, cara tongos widadara-widadariné masucian ulian kaasrian telagané ento. Kacrita jani, ada soroh katak ané ngelah ratu, ané demen nyalanang kenehné padidi, nyalanang indriané padidi, nyapa kadi aku, tusing taén rumu tekén panjak. Kataké ento madan I Karitaka. Sedek dina anu, I Karitaka makunyit di alas koné ngajak ia I Lelipi Gadang. Semeton, napi nika makunyit di alas? Nggih, matemu. Jani koné ia I Lelipi Gadang ngajak I Karitaka matemu. I Lelipi Gadang nyaru maraga sadu. Kema lantas ia nuju telagané tur masemukala. I Karitaka makesiab nepukin lelipi gadang gedé tur matakon. "Eh, cai lelipi gadang, ngudiang cai mai? Apa di cariké tusing ada buin amah-amahan, sangkané mai cai ka telagané? Apang cai nawang, waké suba dadi ratun kataké dini di telagané ené." Kéto ia I Karitaka mamunyi bagus. Masaut I Lelipi Gadang sada alus. "Duh, Ratun Katak, duh nyén malu-malu salah tampi tekéning patekan icangé dini nah. Icang tuah katitah olih Ida Sang Betara Brahma, bakal dadi parekan soroh kataké di telagané ené." "Men, apa titah Ida Betara Brahma tekéning cai? Tegalang orahang jani tekén icang." Masaut ia I Lelipi Gadang sada pambang. "Kéné, dugasané malu saja icang demen ngamah sarwa katak. Sakéwala né jani, ada koné petapan katak maan panugrahan olih Ida Betara Brahma. Ditu icang kapastu apang tusing buin ngamah sarwa katak. Ngat pada koné icang dini ngajak ratun kataké." "Men, kénkén carané cai ngat pada tekén ratun kataké? Wiréh waké suba dadin ratu kataké dini." Dikéto ia I Karitaka ngomong. Jani suba I Karitaka kena pangasih-ngasih. Disubané kéto, jeg buka tonin kenehné ia I Lelipi Gadang, maan nguluk-nguluk ia I Karitaka. Ditu I Lelipi Gadang buin nyekenang. Kéné. "Duh, Ratun Katak. Icang tuah numutin apa ané katitah olih Ida Sang Betara Brahma. Yén ada koné ratun kataké dini, bang koné ia magandong di tundun icang. Kajal ija ja ia, lah icang bakal satinu." Mara ningeh munyin ia I Lelipi Gadang buka kéto, cek lega pesan kenehné I Karitaka. Makejang sarwa kataké jeritina ajaka menék di tundunné ia I Lelipi Gadang. "Wéh, banyak gelah ajak makejang. Mai, mai, dini menék di tundunné ia Lelipi Gadang, ajak ja malali. Ditu ada tongos luung." Kéto ia I Karitaka. I Lelipi Gadang jani satia tekén swadarmané dadi parekan. Sabilang wai ia kema ka telagané, ninutin apa ané katitahang olih soroh kataké. Gelisang saja énggal. Apa ané aptianga tekén I Lelipi Gadang, jani koné ia dot pesan lakar ngamah sarwa kataké makejang. Ditu ia masemukala tur ngraos ngajak I Karitaka. "Uduh, Ratun Katak, né jani ada sabda saking Ida Betara Brahma tekéning icang. Ditu di tanggun telagané ada gua cenik, tongosné luung, leguné liu. Sinah ditu tusing Guru. Konyang makejang soroh kataké, ajakina menék di tunduné ia I Lelipi Gadang. Disubané konyang menék di tunduné ia Lelipi Gadang, ditu lantas ia ngungsi kedua cenik kulkul. Gelisang sampun. Suba koné ia teked jani di guané ditu. Jeg maplisahan awakné Lelipi Gadang kanti ngaé nekepang guané ditu. I Karitaka matakon. "Eh, Lelipi Gadang, ngudiang cai nekepin guané ento?" Wéh, katak belog saja cai, maganong belog cai. Dong keneh-kenehang. Jani kedadang matan cainé, bémbéngang kuping cainé, dingehang munyin wakéné jani. Ulin pidan, ulin pidan, Lelipi Gadangé tusing bisa ngamah katak, ulin pidan. Kéto ya Lelipi Gadang, kedék ngengkel, ulian bes kademenan kenehné. Jani sakaukud amaha katak-kataké, kéto masih ratun kataké I Karitaka, amaha tekén I Lelipi Gadang. Pamuputné mati ia I Karitaka. Ditu I Lelipi Gadang, demen sajan kenehné suba maan ngamah sarwa kataké makejang. Kaliwat petek basangné, tusing ia ngidang magésér. Saget ditu teka anaké ané ngelahang carik. Makesiab ia nepukin ada Lelipi Gadang gedé maplisahan. "Mimih Déwa Ratu Agung, apa to maplisahan ditu?" "Yé, Lelipi terehné, Mimih, awakné pulih, mara mirib ia suud ngamah nénénan." Ditu anaké ento kakesong maekin ia I Lelipi Gadang, laut samplanga baongné I Lelipi Gadang, getihné muncrat maila. Pamuputné I Lelipi Gadang ngemasin mati. Ada manyembangan awak. Ngangken déwék riring. Nah, kéto sampunang nguutan solahné ia I Karitaka. Iraga mara dadi ratu, sampunang nyapa kadi aku, ngagu-ngagu tekén awak sugih, wikan, riring, nu semetonané tiosan, wikanin tekén iraga. Sakadi anak ngorahang, di duur langit nu ada langité peluk. Alah, alah, gawé alah tinemu. Ayu Kinarti, ayu pinange. Kéto masih, da pesan nuutin solahné ia I Lelipi Gadang. Momo angkara demen nguluk-nguluk apang ngidang nyalanang indriané. Yéning iraga manumadi di jagaté, jelé gaé sinah jelé lakar teka, luung ban makana sinah luung bakal teka. Nah, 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 tuh, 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 tuh. Apa teka uli kangin? Yé, buah ngaba kuud satua bawak suba suud. Om Santi, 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 Om. Oh.